Nairobi inkwana gocho. Nje aye buna ngonya gukina korumaega. Ngonya gotebe kunga school ke gosieko. Gochwa enda Nairobi asema omino. Ya ikati anko chiane chiane balenga bakitwale ngenabo. Bara ubenda gosine season yesuku baenda Nairobi natigara. Nanya konga enkolete rule gosine yanga. Mwana ona kwenda singinare. Aye. Na tamu mairi kwanza. Ngina tamanyiti oyo. Ngina namu mairi lakini mwana utamanyiti asali. Okay. Nabeke maene nakirite mama mwabo litukerio simi. Mama mwabo ko bwato gontebi yaya. Mwana uyu namangana mangara kwanite. Ese birengera libia nenche bwe ko manyene ngaruranga ichibundi yo. Mancho murigerero Bosongo Vibes Network bunere botambe kaka egasiete tugutara imase binyoro gotema kurigerera na komanya nara ria agenderete chingongo inye chagusi Kisi na Nyamira. Rero twachi gwikase kenyoro nate wiguruka Irongo igere bobasi just a few kilometers kurumasongo center nate bigwaiga na indi ikinyure kini kyabagambi bono na chire mangi kiandeta umugano nuru muchigete mata umukonsana muchiyo ya imagine umukungu kwa iboro omwana kwa mubuguri karo mwaka oyomo kwa ira kwa murutera nyoko aje gwatama kwagenda gwachikokora ibintu byao mwana oyenjira kuragira tumanyeti mwana oyenjira kubeke yanga tumanyeti mwana oyenjira gosoma tumanyeti yani ore zero tumanyeti kende mumura narema ore 18 years bona iga kera twari kwanera sesimi onte bikaka egento gyo kantagete iganya ore namba yane gwetero musani rishabikiriane tokare gukwana nerenga ngakyombogo ngayaya ga kintegerere namutere sango bono onde yaya nchenguru kugana mama ga ntugutete kinde 1 year old as baba tabuati kende no botaka bona asomere mechando lakini ngasoma ngakora class 8 nganyora max 201 nkagende secondary na abere ngosoma ngoserwa ekarnaika form 2 bona madeni akabuche skuru nkaje bwatoka kuru 2022 ri nagendire pigipigi pakanyi gweta makere no mogongoro sire bona nachire kuri ri aba muratu warengera barwe skuru bakorire abande bachire chi college na university bono nje nachire kurigere risika na nyorere ngango sarekande kakyo tare go chonkonye nimbwato moyo kabisa ingira ne form 2 ni karanse bori gambe ko bongo nsome na bongo soka ne grade kran konye na inche mambindo ku muntu namutebi okay muchanda toyo yori tigangiche na kikiandetira togende tuikaranse na babo mwabo tuikaranse nere tuikaranse na bantu bande turakwana na barabuntu togende pake skuru masongo tukwana na barimu and then from there torole the best way forward turakonyo omwana oyo aira ne skuru elinde nere mambia achikuru ku muntu mancho murigereria basongo bagotebanga where there is a will there is a way yani asogwancha kure enchira gwiketo kasayu umuroyo gaturangeire nabwa togwancha bokwera ne school so igendo tokorigia it's a way enchira akwira ne school akikuru gutata Brian Moirango twango mugano Brian inki why did you drop out of school twango mugano ubu no kinete gocha nche nkinere to baba ekera kongo mugano kuru na ngo mokesa na taramanya kende akere mamu yanyorete aberete na inche rumosti umwaka agantiga abwa akaenda Nairobi kuru abono babo nsugurikeira na chire school primary na kolire na chire bake high school form 1 form 2 ikaikira bano chibesa chikatwale sidango nyakaseli gunacha isko nienda mambi nseli every day ndiaga ina ili atamu wani yo mwaka oli turakana kagaranga tige school amagisere kakwanya orte class 8 abo 201 kendo chino mungaini kwa leng so mamo minonga yale ntienge se nkoigunga Nairobi ale patitindi shwa tori shwa ikonkwana komanya saberete nje maite Nairobi ale Nairobi inkwana gocho nje ai buna ngonya gukina korumaega
enkonya gotebe kunga eskuru ke gosieko ocho enda Nairobi asema omino ya ikatia chiane chiande chiane barenga bakitwale nabo barabenda gosine season yesuku baenda Nairobi natigara nanya konga enkolete ruore gosine yanga nje nanya gochiantire na Nairobi isibago chingoro bono Nairobi ona bonta manye ngoro kwa mama etoro ne chiango chiane nchi akabeiro at any point mwanya komera no mongi na kwerese story yao yere na chagusia agocha limo ngegento kitekera marete buna matanga tatitanya goisaransa angeresere exact rinki kegendrete agocha nyocha ler mambie chire njentu anya goisaransa ne tose do you have any other sisters maybe asare the sister chia enkagirite nchiro kwana go find out go se maybe ga sogete kerebona chiane chechi chirani na ne chiango chiane na basani bae nkonte ibali goche bali bangere sang maumino na nyomire but yar manyane tanya konte nchi ke gwata kete gosoma obe gentu kia sobogim nje na tete ko engineer yokros system an electrician so ikobono teke tukwira ne skuru osoma ntimisa ndata aba gusiba mino mbale bakotegeretaria basabango yani bakwanira batebi what do you want yento na batei yore no moyo bugwanja nje nindere dikoira ne skuru an support ya sa kunyara nteme myake yebere tigalite nabo kolemerera inkore bado nje no mwana make abantu nkogenda bali skuru batiga bate bange skuru yakongire ingento kike gya kumotivate tikoteba ngabono utete kutiga chipiki oirane skuru osoma akaren korigeria basani bane bali twenge nabo kiro monta akorite skuru boni kana turangeri kuchiwa bisiende yonsi baramba bwate gento kira batambulise gochia egiye korokunga bakate matema form 4 jetimbu atibana karen korite itina benga gwa korete gwa somete how's life out here taris ka boge manga kyobrochi iska ogima no bokongobole abatali rio goche skuru moiboli ogo nabago kwana onye komosabe beso kwa ke yose ubwato moiboli bokonya okorera kendo gorano slippers yakobeka maguru batekera gwachira iska yente kinge kaiyo go ikostra gote mechuchini ando konyara bona abaiboli bakobwatokire bona yo gwetenera mamo mino kya kuruko Judy Nyachuba onako gutumira bese chinde chonsi yagotebi nga aicha kana fees gosegore yanka gosegora na nige koroto at any point ensemo ya era tamete no ya mwaka kinkorete class 8 no isa kumbuli ngaita okweresa rio kabuli boni gate ura kini ensemo era monyene ta kunyara okweresa kwa went to school last year iga want to believe nga you are 18 years 18 years no monto monene bona bongo ba comfortable kubulia maswali inkyo kagirete mamo mina gotigeresa kuke ekerenko lengereri ase anywa mire go chingo tebigu agakwanete nga tabugati mwana ore maya okay bono akiga kogera no mwakere simiko yaba saa 3 gochigoro tanya ko respond jo manyene bono ngachanga nchira nanga nanywa mire go konyara labdo masacho yo chire nyomba bontari kunyara kukwana na inchi ande na abire ke kantanya kukwana nera ntiri na nkobwa tare chisimi chagara kumwaka ta enjia tanya kubata simi ya uratumike na mbe ngayaro nabwata tena gutumeka bano nje kuna mwakira ne na mbiri kanya maete yane atari kobogori njengo chinatiga now e video na bara enyora ye watch e message yawo je smamo minonere ante ye kene ngi asekere manye ngaingo chigochi ekene you mean what yani because jenita kere ko tuara mondo ko kutata okay angere sere no nyera nabako nyara kara sike to ko ndigian konya so tana ukweresa se maybe ese kwibure ta ngento kama kitanya konte actually kanisa ngakikuruko Catholic irongo Catholic na ende obore mubunu bwa babo mwabo obono bwa makori oisokoro ya na ruruto buru mbwe kanisa okay ngakikuruko njeri jadi maite konko record gwasoka no moro nyerenge mwako yara chankorere nza
tinare gocoka na moronje na sibe ng'ombe kanisa nsa bono na ira na goja kunyerusi ororo Okay. na nje na kumingambara bia bakari kwa mona rugura ena gusumire ikiagera naye na bora benga nuri kinyureki kwanza nje eh nje ando mugambi bwe kenyoreke muturete bas you are the right person njwa mu muro tata no enjara yakurire njwa nesa musa sengenta yeriyo kakaita dense yengo tari kuri ndagira kuja hapa bas ingeye nero lanji yo karire bono mumanye kumanya ubugu mabura umwaka mumanye teke mureke oyo nimo maethero moigwona ari okay igaro omwana bo moiseke moiseke oyu ngina taranyora boye tamenyetia omaete nkari kumurigere ngaki igagonte byatete kwira ne skuru lakini ngona gukuminga ngaki omwana ndaje mwere ne skuru nyoro jire kuiba ngaki mumanyite kinyoreke mwana oyo na agasomire okay agaja akanyitigera njira onyotakire kuira na bakwira na yakogera ngiro mundu no magwa yakorosi na ande kurwa agachagite gosoma seita amuna na akinira amuna ngana okay tanya kuira ko bakomaega tingo ko tenga na obeiro moibi kanganye na ko tengo itigana okay igo naje gwanchire ngonye bwanchire kwera ne skuru agenda asoma nje nanjire na banta gitasoma no ninje okay bia muno mwaka mancho murigereria twaikire sobo babo mwabo mungwano oyo na twachika gotebia aiga na tebu kugere bo basi actually igo nyari bari chache gere mata na bonchari ngebo twajetika kuchi mata ona igere chi constituency sato bonchari bo basi na nyari bari chache kinyo gene gikuru kumungi irongo ikikuru kwa marieta kera sensi yake mto makuri keresensi yake mto makuri naye babo mwabo mu muroyo nkiatigirite skuru kwanza litangani 2022 nkiatigirite skuru ogo tenyara twere sango mugano bo mwana oyo ngakiure mwana oyo iga mamu mwaba muntigerete tamuiretie saa chiete bono mwana oyo ni garo koboko kwane anje tindi kwenyara kendi yo singe yo kwenyara singe na boncha andigite igo to mugano go chime amutigete kare mitinyere nga amutigete kabwato umwaka oyo ngaikwa muirete skuru primary ugachoka muire bono tutete yani utwera so mugano igocha gocha na amuntigerete kabwato umwaka oyo ni mitinye ibere agakina asa mabokane kuikira boni gabuna tuli nere kamuire skuru nyagisa primary agasoma agakora standard 8 kuru 8 nkamuire masungu agaika form 2 wika form 2 abuchi basi gakorake sigatul ikandima wono uruchi na bwate mukonyi ogonkonyi nkamuti agatige skuru mwana uyo atemire kobera isiku igo atema agike skuru aseliwa andi ngaiko mwaka 2024 andi nkamuira gesure usini nyoro bokonyi rindi naronkoreki akore skuru yaye nari gesure naro ngatinkarwara bono bokonyi bokaboro muntu kumundu serisika koreki amungire skuru bono mwana kerara narwara agechaya agasoa kwenda se chipikipiki chibono inchiriko mukonya kendi igagenda to guchandika oriuka kendi nge yabwate sipikipiki bono nanchi timbwa tinchirinde ndanyale ko banko mukonya mamu mwabo ngayarera bono mamu mwaba amenyete Nairobi nere tabwati kendi na bali mwana na kwenda singi narera yaya na tamu mairi kwanza ngina tamanyiti oyo ngina namu mayire lakini mwana utamanyiti sali okay 2024 skuru kwa mwirete ngesule ngakioroje bono aira ne skuru osaba resiko aya nchenyi gweta ira ne skuru nchenyi gweta ira ne skuru singi chinomoke nomoke sana asoma nero mocho koro manene gusaba ande mbaro abane nero moni etabia inga kiro nako kubwate sati tali mwana mukabara eliare skuru kunkwa kwana kurangirwe skuru kesi kya ya indiscipline niko tabwate mochana mochando tu na ene chipipi chako ande tabwate any problem ndi abwate michando kangale ningo endali okay asante na kiuru amari tangoro ku chief makuri nincho mwana ya mukagati keresensia bo mongina oyo no muigwa no muigwa ne twango mugando bo muigwa mwana kurwana isika ngaki muigwa yes o muigwa mbiare turi kurwana
neri bono nabo tokinete buna aba no mwana oyomo twasomete skuru ye kurukunya gisa kale 3 inde 5 Okay. tukasoma gocha iga tukakura twana muna nachitenga korama tempado kamutike skuru nera agasoma iga agika form 2 agika agatike skuru gagocha kwenda ritukeri mumole atoli kwenda ngigwete bo mata ningi mambe atoli kwenda agenda ikenjera irana abatateba chibesa seri agwa kuchibesa ngaigo chiromo ngino ndakanyora na indorure indo ikairani gugochanga no kwirani gugata enda kira rituko na indo nyakwirana mbu yabere ngage gali kintu kiramo konya no tukamatai na babate amanjirinde yonsi ko mungino ndaga support anyore kwa kule na kule nenje na somerete mechande gocha mungino nenje na gaseri gulende lakini na kule mwana bona nabali iga gocha agwe big squad iga ndi matuka babera atatu na inde kwa manyora no arisiko ile tuye sure na basome tumungino ndetare ngona injenere twari ngino mugakundi kabera agasoma agenda wiki sato iga akabwata na inda agacha drop on the jiti kanyora kurwa munga mubona inde ningyo mungino ndeto esimi to mwakira torere na kiara agakonya agakire please pay kamata ya madeni abate kuruma atigara arenda no neli mpepa araswera amanyagaraki anyagosomera bana ata ini kwirinde process ye nyinge ngenda masongo na inde nachire gisura na madeni mbuya ni mberanga ikoto tebe a challenge ya yenene mono ugutabere skuru ni pesa yabese chibesa na chichire sida yakanyora ani area abwa tomo bwa gosoma lakini tabati mundo ko support okay thank you mwanchi murigereria skuru ya Masongo mixed secondary no umumuro yagasomire in the year 2022 before ataratige skuru asengenje ya challenges chanka na challenges chi school fees giatoreta iga gentu giatoreta skuru wa no gocha go verify go sobo maene na kabeiroro and from the records we've received it's true na kabeire skuru na kirenda asengenje ye school fees na mangana mange tari gutoka skuru matukonsi but then ekera tuwaeta chobisi chiabarimu we have confirmed tabwate any indiscipline case yani case inkeyo kyobo enenu ke recorded ye skuru wa ngomo muroyo nabwate any indiscipline case gosaga tumoro bago gosaka ruani monto gosaga noise making there was no indiscipline case inki tobwene to koraba gusiba minto omwana ganchire ngo somare etobwene to mwira ni school actually and what has touched me nkeringa atere ndi school this year itukondiri inseye erioba arera ne school because yo maete from to abatubwate nabwo abo moiso as 844 system so abetere ne school this year that is the end of his life itukondiri naende paka yesa irane anaweza rudi shule so tunataka tumsaidie airane school asome na anyora good grade biyamono thank you asante Hello, how are you? I'm fine. Thank you. Okire gokororo mwenye. Biyamono sana. Mwenye gokororo. Ewono. Na gore fiscal. Asante. Alafu. Ewono. Tombugata gaki. Ngwabutora. Uyu wako. God bless you gasi okora nini. Asante. Thank you. Thank you. Haya. Ai wa. Anyway. Nimekutana na shabiki hapa nimeshindwa kumweba kabisa. Nani kwa anyway, so wagusiba mintu tafadhali I beseech you to saidie huyu kijana elinde lio aso skuru asome na anyore grade kendi yonsi ara anyore kemokonye kogenda na ne TVET ache kwenyora something small na hiyo itakuwa gendo gidi kijabuno umuntu bwerura gusoma amejitolea na anasema kaka asemi into mimi ndio nataka kusoma mancho morire gotore biso naime actually mbere ya ture so gotwe biseta sigete gote amakori the people understand this story better aiga ntore no musbati aiga I think that is the better time want to go kumongina tingo kenya ruka
Nabo iko ka. Yes. So you are a stranger in this story. Yeah. But na kwa ngakirite simi antebi kaka yo mwana na araiga ukona gonchando tagete kwira ne skuru ngakitoko kora. So maybe can you tell us in brief or say in details how do you know this boy? Okay, asa marieta nguru kwa Elvin. Yes. Seitereke gatiari. Lakini menyete busungu. Omwana nariga igokuru ku Brian. Brian nabo nanyorete kagontubokera iga mu basukano okongakire simu. Inambaro timaitie sachite konyenyora kuru lakini nagigete kongakire simu ogontebi nga Elvin. Nche no mwana Ojudi. Enagwakire simu iga igomboreri mama naki. Na aberire ga igoma gukoro emiaka emengi sana. Nairobi esare timaitie esare. Nabangi wete na sogete na nyomire lakini bwangire kontebi bose bwangire kondeta Nairobi abu inje manye isamenyete. Buna ndeiga tinanya gochi skuru na tigirete school 2022. Na kibonuro choko nkonya. Ntagete buna yo musani o mama goso ayo mumaete. Onyare konkonye birengere rindo cho bugima bwane esibuga ikeire. Bugima mburi gochi bugima bwane gochi mutumburi buya. Ntagete antebi nga emiake ye naikire na atigire skuru igaige sinde no baba. Nga imbwenerete nenje nimbwenerete ngoroki gwasengo ndamenye gusenda manye ngaga iganinga elinde na inche tingo babuna einde buno muntu oli otugutanire igobana momboreri na kia inche buno mwana oye kwanza no manyete nganche no mwana oye lina riri swali litangani amboreti ngamatebi yaya inko igwa lakini timanyeti ngano aino mwana oye agante ibono nche no mwana oye lakini momboreri nga nkayata gitobo gimabwane bogende guchi gusira abanga kende kiabeire nabwata omugaka Nairobi nabwata abana bandi ebenga kende kiabeire kagaiga naki nkonyara koba naki gose omugaka oyo yebenga ngotirimbo kare nke gochaga iga egusi gocho mochiga igo baba eba konseri bang tume gochi swaba iri gose nka ibarambeke rinde bambise oyo nganere omugaka oyo takoraki tamanya bono momboreri boigo nabeke maene nakirite mama omwabo ritukerie simu mama omwabo okobwata ogonteri yaya mwana oyu namang'ana mangara akwanite ese birengere biane nche bweko manya nengarora ng'a ichibundi yo mama omwabo nabarakirwe simu erese kifiake lakini ngarora ng'obogima bore so omwana oyo amaisha aye namakongu igo bono nari kobori ng'a omwana oyo yani ekerenga kiane nche bweko manya naroche ng'atiga ng'akire kakasungure simu morigi angonye gekogera nche bweka nachiete korengereri ng'a gaki ngainda nyora omoiri gose omosani akonye omwana oyo ebirengereri omwana oyo nabantebeti ng'a gaki nayora nkonye ebirengereri ayebweka muntu onde taiyo na inche nabo nariche out Mr. Kaka amatei kaka omwana narubwate emechanda asigete otakorora gose nomokonye ncherinde iga aira neno ne school kaka nere nababeta omwango nabatorigire ero twanyarire koba twaikire twachire school twarure school twaikire bakasoba ogaiga aongi baba omwabo twanyarire koba togotebi gwabira atatoiga lakini bono gaki twari koganinga tonyora omonto gose abantu baranyare gokonya omwana oyo bari babwate engori ndabu gose encheni omwana oyo airane koende school gose nasome nabekerengereri kiaye kere igo ng'a buna arengereiri ng'a emiaka yaberire isiko tarochi ng'obogima naki bokomoira gaki abantu baminto oyo oranche komokonya tigesokie amokonye biamono ng'aki momanyene na ng'ina naenda at what point omwana ajete kumanya ng'a nomosani omama omwabore omwana oyo omwana oyo enchera amanyete amatanga nararenge
matanga narabete sobo anyway amatanga narabete omwana oyo mama omwaba agatuma ebintu geteiga some shopping akatuma gocha esimenyete busongari omwana oyo agacha kweri korwa asinde lakini bona mama omwaba namanyete naramenyete alika wangware esi mama omwaba bono tukanya kumanyana na mama omwaba iga enchera geteiga obusaniga lakini rende enche nachitenga ruongacha busi igo bono omwana oyo through mama omwaba kera amoete namba yesimi akang'akera agacha kuoya ebinto biri koru esimenyete nari amanyete bono omwana oyo naba agachete enamba eri yane ekaba ng'akainyora agacha kundigi baadaye igo ng'ina omoete namba yawe yesimi akamotebia akera nyarebe ebinto mbire natuma asare ebo that is when okay I understand okay bagusiba minto enseje kero omonto nabwate genta ategete gwachivu asobogima na omomuro oyo bwekomonyene nero omanyete mang'ana nara amange twakwanene off camera aito tanyare kubika ekiagera privacy ya family nero kiagera mambi tukumanya gusembache kuigwana na ngina maete ebinto mbiro tanyare gotel nabo mwana araende skuru akore skuru ari kwemeremo abantu nkwabira na bare konyore naende ba igwane na mama omwabo naende bairaniranire igo ebinto mbire binge turabeka iga because social media does not forget onyore bigocha koreta some bad memories lakini ngo sabaga bagusiba minto omwana ere kurwo moyo yeime bwanchire nkwere nari skuru naende otevire is ready gosoma paka akore skuru from 4 but then no manyito omwana otabwatingina na ise na menya boiri bonde bwensi wekeme chande toke naende partiality ngotoke roro as we speak mwana otabwati muntu oramuire class amwakanire nonye siringi 10 asome class mwaiguntu akwana na babo mwabo I think mwaigubuna kuona naende okoranga nabwate muchando moke buburwaire igotari muntu bwate ngurura agende gusemugunda chikure make ginga aros chibesa iro mwane school what I'm requesting kura sama shabiki ito ntwanyore fee structure ya masongo per year ebagwa kana shilingi 9,000 Kenyan shillings igo onye toko mwakanira form 3 na form 4 that is 18,000 Kenyan shillings alafu wamentene chia term 2 na term 3 ejichiko ba 4,000 Kenyan shillings so that is 18,000 plus 4,000 that is about 22,000 ase 22,000 echi nagende skuru nakwana nabarimu bari nanyora maete korekodi ya video nebate protocol onyoro mu principal na error authorized gukwana so nanyora abarimu bande ababake bande barengoro rekero mu muro ya drop out of school lakini abange nabageni bangeresa bantebinga omwana oyo tabwate any discipline case so twaigwana na barabu nabatebinga ebinto mbire mugo cha mwarangiri chiskuru ebike bona bono remedio bona bono chirim nabatebinga we can forgo those things for the sake of this boy asome omwalimu orengoro ntebie principal kego changu mu brief unde principal yasoka shortly asamangana education ontebi kago changu mu brief unde na inche nintege temonyora during admission day tomotebi this is a special case anchiro mwana yasome nye toko nyare wakane school fees so 4,000 term 2 2,000 cha form 2 na term 3 2,000 then form 4 na form 3 9,000 18 so chiachira 22,000 away from this cash we were thinking nyasare ko korugwancha kwaye ntwakwana no mumuro ya mangana mange sana ontebi gento getenga enya mutagetengira ne skuru nsome ndwe kenyura aseki chisabu chi abana be chipikipiki mato muntu nabagoteri konye bwerusire moyo so ira chipikipiki chakira kwa chipikipiki ma wona basani abu no bare bad company corrupts good morals nabo turamutige maiga
lakini asenge njoma etaba sani bali bagocha paka bakubetirira mwasoka no tema gwetanga buno retange bado watagukujia ekara twagamba n'abari mu besukuru bante masongo ga net center we can get a house at 1500 shillings 1500 shillings omotienyi nabatoko nyore nyomba lakini bante binga ndagira te kobe challenge because ese school na baba bakora 1 2 3 barabu na bagokora 1 2 3 yibondo tingoye kwana guchime because abari mu bantebi bare junior bono tingo nyara gukwana guchime paka tuomera ne principal lakini bantebi we will organize amangane ndagira cannot be a challenge breakfast lunch na supper cannot be a challenge to him as long as aberangi ni school yani most of the time mo spend ye school gakuru school onye saa 12 cha magoroba pi wose saa 1:30 ikiagere watchman neroro eroge ndo so nyumba urara maambi naende saa 11 au saa 12 anapatikana shule so most of the time eratoke kare school abantu mbambo ringa chi holiday nga kichikoba in fact esenteri ya masongo bari moye manyete ene senta muna torega school eri insariga igone abachi holiday bado na bakuri nyomboga ndo spend time we school na ndo ira na nyombo cha kurara so that toteme tore gosinanya ore grade kira mokonye kogenda no nyine TVET egiagera kaka Kenya si ikira bono iga you can never tell future yo muntu omumuroye gentaganity is a certificate with a grade kira at least ka totamere gocha setore we cannot throw him away ngina umutugutire na abande ba mutugutire gwete na ise tamanyiti ningo so na intuga totameire maitenga kinero monta gotamera na aje gukumutuguta the next thing yakora ningi ukwerusi moyo kiro munde rusiri moyo you know the next result igwa mashabiki tonto mutuguta ntage to muntu bwato gwanchokuya nani no mashabiki buna moreiga nabo kuri kuri ubugima bwaeteire asobugima bwao in one way or another omuntu akagokonya ugaeta iga ku ari kuri chindagere mechi bari mwaetere to botaka mware kogenda mwaru skuru waheto muchikwaragira ikiagero manyete sei no kende tige kayo abantu mbari mware kuye kechanga paka minege ndu yuko maete lunch kero ne changa echanga no nyute kokonye gusambenda yabidi waetero muchigete kwaragira kwere na uchi skuru yani omenyerete hide and seek no nyenyo kotamanyete buno kuragira na mono ngino mwana oyo tamaite bina kuragira tamaite bina kubeke yanga tamaite matemo ya magisi ari nga nyorete no muburi so bagusiba minto can we be the parents of this boy ka kitoba baibuli 22,000 pesa kidogo and then from there I want to calculate for you so that tomokonye aira ne skuru case karo kitabuga tikina turatebe nga maybe na chieta sigete akaito muntu usina chieta sigete akanyorani discipline so 1500 ekarato gwaka omotienyo form 3 na form 4 those are 24 months yeah 24 months karanga get 12 months and then at form 2 ga abono oyino motienyo 6 so plus 6 months yo mwako ere plus 6 months those are 30 months 30 months tonyore nyomba ya 1500 that is 45,000 plus 22,000 it is 67,000 Kenyan shillings akiaba gusi 67,000 Kenyan shillings torachango ondaru 500 ondaru 200 ondaru 1000 na abantu mbali nyasase seneti bakote bakaka 67 yechi na rure nchebueka omuisho yitigagenda abereke and I will be monitoring him masongo bali mu maite masongo izini ya Kisii town actually okurumenyinkwa osoi mamenyingwe junction osoi pale gigo chaime bali mu maite masongo is just 10 minutes drive kuru town paka masongo I will personally monitor this boy paka kwa form 4 na akipata grade mzuri tampeleka college tomoire TVET wose university kara ete buyanya ore C+ na ndege ntukiagera tuache story yes one thing ekikerenga ki atachi etie school this year ituko ndiri insaye erioba aragende school because CBC ababwatire actually this is the form 2 yo moiso tobwate as 844 system asipoenda shule mwaka huu erebono paka liroba hakuna siku atakanyaga shule so that is why tunataka kuharakisha tore gusina naike kutaburie system ya sokera ni nero apate ile grade atapata ya samo konye nerache gosoka abana ba minto gaki 67,000 ni pesa tunaweza changa ntutwe kabanyene tupate hiyo pesa
next week on Monday, today's on Thursday, Friday, Monday, ntwagenda masonga abarimu bateba nonyo tigerete form 2 2022 into ntobwate mo chando buna abarimu as long as yatete gusoma atarudi tu shule. So teachers are willing, the school is willing to admit again to yokangeringa ki to mo facilitate asome. So moko ngachibese today, tomorrow, Saturday na Sunday. On Monday, by the way, nanate the uniforms. So as 67,000. Moisa comment on 10,000. That is about 77,000 Kenyan shillings. Bado Google manage tomogore uniforms likoroto and a few things vikaiga shopping iliago chikutumeka tumpeleka some shule ga kigo semambi na ichegwe konya. Maletane ngoro Rogers kaka sungura nyesaye uyu.